Bilim dünyasının sıvı altın dediği bu mucizeyi duydunuz mu? Sığır kolostrumu. Sadece bir süt değil, bağışıklığınızı güçlendiren, bağırsaklarınızı onaran ve yaşlanmayı hücresel düzeyde yavaşlatan biyolojik bir kalkan. 2026 tarihli kapsamlı bilimsel incelemeler şunu söylüyor. Kolostrumun içindeki immünoglobinler ve laktoferrin patojenlere karşı vücudunuzda profesyonel bir ordu kuruyor. Üstelik içindeki prolin zengini polipeptitler ve sitokinler spor sonrası kas hasarını hızla odanıyor. Profesyonel sporcularda performans zirveye taşıdığı artık klinik olarak tespit edildi. Dahası da var. Doku yenilenmesini destekleyerek yaşlanma karşıtı bir etkiye neden oluyor. Bilimsel literatür artık bu süreci biyolojik yenilenme olarak tanımlıyor. Eğer geçmeyen yorgunluğunuz veya sindirim sorunlarınız varsa sebebi sızıntılı bağırsak olabilir. Kolostrum bağırsak bariyerini tamir ederek inflamasyonu kökten kesebilen nadir gıdalardan biri. Bilgiyle sağlık kalmak için profilimdeki linke göz atın ve güncel kanıta dayalı bilgiler için takipte kalın.